kwikoro yesharinga Mukyara nonangire nta Antakunda by'okuyomba Rukundo yaitu okagishara N'ebikorwa birungi nabyo wabishara Akatunda nk'ako akameeza naruga kukora Nako hati pe Osigaize kundeebera akatanta k'eriisho Nk'omuserikare n'ebinyiizya Hinduraho Kyomu hinduramu. Eeh muzeeyi hinduramu babigamba aha mwanga. Aye hati hariho ekintu eki eki nkopire ahari Kyomu nk'ekigambo kimwe. Tuddayo! Bashaabwe Kyomu, Kyomu! Oh God. Eh, oriyo? Ndiyo muzeeyi. Garuka onziniremu. Hinduramu hindura eh. Baana niba nibaija kureeta omuntu yaarikwa eby'omu by'okujunwa. Nonda ntagurire muzeeyi. Arigato ondiijo. Ntagurire. Ntaguriramu. Abaana ba hati mukarema. Kare omwana akaba amanya kutagurira. Nkore ntashe Na, muzeeyi. nambwenu itwe mbwenu tukaba tuteera eky'enzaarwa. Eh. Reero bateera engoma. N'okugira ngu omugongo tingwine kwonka okaba ogira oti ogira oti ogira oti maawe. Ebyo birakakutukuza turaha tukora ki Eh, ti omugongo ogu noguteeka omu kutagurira Ku naarwaire alusazi z'omu mara sorry zaaza n'omu mutwe. Uwo dokita wena Mbwenu kukoraho eh. alusazi ku zirikumpika omu mutwe mpurira eki ndikwenda n'eki kimwe haragi. Aragi. Ekidomora kyaitu kireshi muzeyi. Aga Ruhanga waragi niyo entambire reero ah, bashamu Sorry, kandi nayenda muzeyi. kugarura ebi naamira Sorry. reero mbwenu nkagyenda narwara ensigo z'okwo omu mugongo Ah, Ensigo kandi. okwo okwo enyima y'amabega Eh. ensigo nizigyenda zimpurura mpurira nagira nk'obwoba Eh, buri buri y'abazeyi ni ka- ka- Mama ka- ka- we. ka n'ebindi muzeyi. Ensigo zaakukwata okwo enyima y'amabega noohurugwa, nooronda eky'okukora kibura. Ka waragi. Waragi n'obwe niyo entambire. Ne, ne, kwonka nebiyamba like nebitambira. Mbwenu yo waragi ku orikuginywa nooreebayo ogira ki? Oyebwa, ohungira, ogwejegyera. Kare etari waragi nambwenu nyowe abo abarikusiima nyowe abadokita nibanfukaho, nyowe nkaza omu kanisa nyowe munywani wangye kusingayo ni waragi. Waragi. Kwonka mzee okiine abu wazairwe nabo? Haa! Ninga niiwe okyemereireho? Omu murembe gwaitu, Eky'okubanza bamwe bakaitwa oburwaire obwo obwabaire butandikire. Corona. Tukaba nitukora omu majani kiijura. Aha, burwaire ki? Measles. Hurira. Eh, Burwaire ki hati? Nibagamba oburwaire ngu emizizi. Hati bakaba barwara obu obu nankeegi oburwaire obw'amaani Eh. oburikukwata abashaija mbwenu n'abakazi Eh. baaza omu by'omubonano. Abantu obwire bwa bakunkumuka baahwaho. Nyowe eki naarwireho ni kimwe. Eki omujungu arikweta enziku, ekyo nkakirwaraho. Enziku. Reero bakaba batuteera ebikato nk'ebi barikuteera ente, ohurira ekibunu kyashanyarara okaba. Mwana wa maawe. Bureki ati ebikato bamba babateera batyo asha ati nk'okukura amaino mukaba mukora muta? Amaino. Mukaba mutakukomaho nk'akahuuzi mukakomaho nk'eibaare ahansi Akukura amaino, okukura amaino omushaho akaijamu bwanyima kwonka nabwo itwe amaino gaitu gakaba gatakura. Nambwenu wandeetera ekiganiro kiboniire mwana wangye. Itwe amaino gakaba gatatushaasha nk'ebibireho eriigyenda. Hati itwe okaba otarwaragwaragurika amaino. Kandi obumwe okiiba waanankire ababaire bagira kugira obuzibu bw'amaino n'abaana bato. Omukwata bato mwashamura he. Asha agaga like agagumire mani noreeba nibaza bakuteera ekikatu bakuteera ekindi. Aitwe ago ago Owaabaire naananka n'omwe nawe akafuka nambwenu bakaba bamweta Akaba Rutaro. ari omwe. Rutaro niwe yaabaire agakuura. Akaba aine akantu kari nk'omusimaari okaba ohikayo reero baasi abantu bakukwata. Omusimaari. Akatayo eh. ahondeese akandi mbwenu nk'orikuteera nk'orikukuura emisimaari omu kiti. Oh God, ka Ohurire n'okushasha. eriino ryagwa nka kuri, omushaya gwona guzimba guhika nk'oku. Sensi zose okibaasa ziine. Gwaruga omuri ogwo murembe. Kwonka mbwenu omu bwire bwaitu mwana wangye, mbwenu kwonka eri nookaba orirwara nka rimwe. Nyine oburwaire obu obwa obu nanaagambire butakiizire, itwe tukaba twine obushoboorozi. Okaba Okora eki otambura. okora, oza okwo, oza Oza okwo, oza ow'ogwo okwo. orugayo oku waabire oza omu mukaamwana waawe nabwo tihaine owaabire akugambaho Ko- osiga waasimba hare enkoni oriija amanya ngu niiwe nimwo ori. Bo borekire borekire nkyengyesa Ye! egyo enshonga Ah, borekire oza owa nanka osigaho enkoni then Ye! mukama Hati ka wa- tugire ngu hati Comu yaaza owa Jobu Eh. na Jobu naaza owa Fukaama nihaba hatariho nshonga. Kwonka nka hati gamba aha mukazi wa Fukaama, Ninkwita, ninkutyama, aka kashaija bashaabwa. Itwe omu bwire bwaitu ebyo bikaba bitarimu. You guys could Okaba osiga share. waasimba enkoni aha muryango otaahamu. Reero abaana. Ati abaana. Abaana shi? Abaana nibaba batagiire okuriisa, batagiire kukora ki? Ah, nimanyisa eh? Like nomanya ota ngu n'owaawe ninga n'owa nanka n'owa muzeeyi owaarabaho like obu wasigaho enkoni. Iwe ku nimuba nimumanya enkoni ezi mutwire nimutamburiraho omutaho. Asha omwana nakushana enkoni ninga ori naza kushana muzeeyi hati washanga omwana nashana muzeeyi atakukusha iwe nokikora ota? Omwana ati ow'ekika shi? You guys. Bure dinyo ndebera omwana wa nanka dero. Kahurire hati mbwenu ebyo biijire byabaho obu obwire obu manya nanka bamukwata nashambana bamutera itwe obubwire bwitu bikaba bitariho reero kandi ekyabire kikanyire nyine itwe tukaba twine emandwa. Emgyini. Yee, nambwenu nka hati ku naakubona ekibwana ky'emandwa nkakitunga. Aye, abo abarikuumanyiira bakaanyima amaarwa nkaabateeza enkuba. Okabateeza emigyini emizimu. Okahurira Enkoni. nkagyenda ningira ngu reeta waragiye ngu miina. Haza kugira Muzeeyi. "Eh, muzeeyi tindikuza kukwibanja ogwo araara kabiri. Nanye kuri wantiire noomanya eki wakoze. Aha n'emirundi engahi ei ntakuha doora zangye ezi nkutambura nazo. Na nareeba wateera aha nti kandi shi wa mwana. Eh. Manya mwana wangye nkuzire tihariho ebi ntarikwetegyereza. Aha nandonda sente. Mbwenu nk'iwe omu bwire bwaitu nk'iwe bakaba baba batakakukwasire aha mabeere. Na hati omu bwire obu nikwo kukiri. Aha! Muzeeyi niinye naakugambira na n'omu bwire. Oya, oya roreera, roreera. Abaana b'eriigyenda mwerire ak'aha mukono. Omuhara noomubugana naatambura n'omutsigazi, empare zishuumire, Nari oku brother. otaziniiremu. Nari Reero, bro- nari brother, nari brother, nari reero mukuru waawe. aba abaana ba modern bareetsire omureebe ngu niba- ngu n'okuteera vibe. Ayi, ayi. Mbwenu nindeeba mushare akashokye akandi mukakurura kaze ahaiguru. Baana bangye ebyo byona itwe bikaba bitarimu. Aa muzeeyi. Bikaba bitariho. Na hati, na hati tibiriho nahabw'okugira shana iwe okwo ahu okuraba Mbwenu nooyenda kugira ngu iwe aha myaka yaawe tiwaagizire my frame waawe? No. Eh. Tinkamugizire. Nakyo naareeba waasheka kyamanyiso mwine. Kwonka omu bwire bwaitu, mbwenu itwe tukaba tutagira ki? Okaba ori Ou omu waabire oyeta bintu my friend. nk'ebyo waakuzire. Omuhara owaabaire atutwarira aha mahega, But, tukaba tukira kumutwara kuriya Kisiizi, Kwonka muzeeyi tumunaga aha akare ibanga, kamboreka ngu akare tumutuubuuzayo. akare niboreka ngu nibwo buhaye hariho marriages ezo ez'okushanga nizirahuka omwana akiine emyaka mito. Kandi hati noreeba Hariho ki? like obushwere. Marriage wa Marriage n'obushwere. Marriage n'obushwere? Marriage n'obushwere. Yeah, marriage. Kushanga omwishiki bamushweza akiri muto bikaba biriho akare. Kwonka hati noreeba omwishiki nayeshariramu. Ah, oya, itwe ku waabire okunda omwishiki nk'ogu okaba ozayo ojuga ogira ki reero mbwenu omwana bamukwororera obanza waakuraakuramu. Mpaka nk'aha myaka engahi? Nk'emyaka nk'omukazi owangye nkamushwera nyine emyaka 44 kandi we akaba aine emyaka 31. Ngaha kandi. Reero yaazaara kwiha ryari mpaka ryari? Omukazi ka namukarakaatira akazaara abaana ahabw'okuba ninyijuka omukuru ogu owaafukiire akafuka aine emyaka 410. Aha. Ow'okubanza okamushwera aine emyaka engahi? Omukazi owangye? Niwe ogu owa na na Niwe nengahi? ogu owa 31. Aha, then iwe okwo oine 40. Hati owa 40. kabiri? Ogwa kabiri akaba aine 310. 310 mbwenu ku yemazire yaarwara obusheru nawe ogwo yaatwarwa nyine aine emyaka nka 512. Yee. Waafunireyo akaato akari below 20 ninga 25 otatahire omuri ashatu? Ntatahire omuri ashatu? Eh. Omu bu ofunire boona tihaine owaabaire ari nka below 30. Ebyo tinkabikoraga nyowe. Eh, ka ori- ka- ka ori murungi. Tinkabikoraga. Ka ori murungi. Ahabw'okuba ekyo mbwenu nooreeba ni nk'okutoroboza. Nyowe orikureeba nawe yaakuba nkaiwe okaija okangyema oti muzaire ninteekwa kuraara naiwe, n'obwe ninfuruka bantwara aha poriisi. Can you? Oije okigyezeho nambwenu oreebe. Ngamba mundekye, mundekye, mundekye. Anyway. Hati. Kwonka nooshusha kare mukanyumirwa munonga kukiza ab'omurembe ogu. Ye, manya hatiiya ekindi, mwana wangye itwe tukaba twetwara. Nikyo orikureebera hatiiya naahitsya emyaka Weena noogiijuka? Mpereera kugibara eri igana. Igana. Ee, nyowe nkaba. Omwaka ogwa kangahi obu oheeruka kubara igana nyowe nkubarireho? Turi Hati. omu 2023. Mbwenu nka ishenkuru oriku ishenkuru w'ishenkuru wa Fukama ogwe nkateera nawe omupiira. Ishenkuru wa great grandfather wa Fama. Orujungu mwana we otazayo munonga. Mbwenu okuruga okwo reeba na hati obwo obwire ndikuteera nawe omupiira nkaba nyine emyaka igana mbwenu noogira ngu hati nyine engahi? Kandi we takiriho. Yaho nooba takiriho manya nyowe abu naakuzire nabo boona tihaine oriho. Ori wa murembe guno kati. Kwonka na hati hariho obu ndikugwejegyera, mbwenu nikiba naahitsya nk'omuri zaashaaha mwenda, mpurira naafuka, mpurira naafuka nyekwata omu mpurira ntarikwitsya gye. Tokutiina kubyama mbwenu kugira ngu otiimuka? Hariho obu naaheerize kufuka, naahurira naayenuukira, niimukaho, naanywa waragi naanaaba naatara. Nyowe obu ndikureeba rufu, rufu abarikukira kuza Omu bintu bya rufu niho barikuba barikubyenda. Waaba nooyenda ngu rufu etakwita omu kiro, orekeho etaara. Rufu etakwita omu kiro orekeho etaara. Rekaho etaara kandi okubyama obyame ogarami. Rufu neetiina etaara. Ee, neetiina etaara kandi ku erikukushanga ogarami emanya ngu ogu omuyaayi aine kuba nandeeba. Nyowe nimanya kuketa nkashoma catering ninketaho nkabata manya ngu eki nikye. Okashoma catering? Ai, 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 ai. Catering. Mbwenu Eh. obwengye obwe mbukozeise munonga nahangara. Baana mwe omuntu Amen. kugwejegyera akahwayo Akiimuka akahwayo n'okwimuka. n'ekintu kibi. N'ekintu kibi kandi. Egyo emirembe egyo ti- noogima waaba orugire nk'aha murimo ori Rufu neefuka kuba eryahe kutwara. Mbwenu nootensa ngu tugume twimuke eshaaha mwenda tunywe waragi? Ah. Waaba oine amagara, imuka omuri za shaaha ka tureebe nk'omuri ikumi, onywanywemu. Waragi. Yewe ogatunure. Nothing else waragi. Eshaaha za rufu ni za shaaha mwenda nangwa mbwenu haza mbwenu. Eh. N'omuri za shaaha ikumi. Ompurire? Nkurire. Hati ezo shaaha toine kubyama munonga. Na waaba onywire waragi, rufu ei orikureeba neetiina waragi. Hoho! Nambwenu nyowe ningiraaza omu kacupa kafundwire. Aha rubaju rw'ekitanda. Ekiba yaija yaaza kuhunahuna ndeeba yaakwata aha nyindo. Busho tibaginyampire. Iwe noozaana na Ngu rufu baginyampira shi neegyenda. Mbwenu mwana wangye ebyo nibyo naanimbaasa kukutebeza ebi turabiremu. Rukaba ruri orugyendo. N'orugyendo ruraingwa kandi nyowe hariho n'obu naagamba na maraika yaagira ngu okufa kwangye kugumire. Oreebire rufu? Waareeba maraika? Maraika akaanuka omu iguru yaagira ati, Mwana wangye bishansha, huumura torifuka. Kandi nyamwaza ni Naamubuuza nti, Mbwenu ku waakusharamu okagira ngu nfuke, nkukorere ki? Nti, Noikiriza ku oriba waanyitsire, oije ohandiike apology? Apology? Yee. Nti oije osayininge apology oshabe okusaasibwa. Ati, nari maraika omwe orikukukoraho nainga buri omwe naine nk'oweye nk'oweye nk'oweye? Ah, maraika ou naareebireho n'omwe. So niwe waawe niwe waawe. Kwonka ekizibu kyeye nkamugira nti, Mushaawe, ku waakwikiriize Okaguma nongambira ebiri oku oruguru ndikubigambira ab'omu nsi, yaayanga. Naagira ati, Ebigambo byawe ninkumanya, noija kubigambira ab'omu baara. Nambwenu hariho eki yaagambire tindikigamba. Kigambe muzeeyi. Kwonka shi nawe waakigambira omu baara akamba abasinzire noogira ngu nibakiijuka? Eki yangambire maraika tindikigamba, n'obu ndiba ninza kufuka, tindibaasa kuzaho nkarogonjoka. Reero nze kubagambira ngu maraika akagira ngu ntari rugari waragi. Nimbihunamira. Wakigamba. Ku yaakingambire naakibiika, kandi tinkakigambaga. Na hati Kandi tiwakigamba. tindikigamba, Tihaine ndyaguma nyowe waaki arari. te- tokakigambire just know, just know tokakigambire. Mbwenu shi wa Omuzaana. Ebyo byona mbireebire. Eh. Ebyo byona mbireebire kandi naagira ki? Kwonka hariho eki otakareebire kozi na n'empare ya maraika oragireebire. Mbwenu shi hati ekindi hasigaire ki? Nimwe Kwihaho Eh. nanka egi rufu niyo naareebire, yo nkagireebaho. Na maraika wa maraika. Na sitaani nkagireebaho. Manya rufu teriyo sitaani. Ashi rufu kangye niwe sitaani. Sitaani tiwakuza akakwakiira Ayi, obyami. ayi, oshazire. Sitaani ou orikureeba nyowe nkamwereebera, Sitaani mbwenu mugyeragyeranise ngu naashushana n'oha? Sitaani. Eki kijaketi kya Easy B nookimanya? Sitaani nikyo arikukira kuba ajwaire. Kwonka kyo mbwenu kya Easy kyaba D. kiringwamu. Easy D niwe yaafunda eki- ekijaketi kya nanka. Aha. Hati mbwenu reero ebigyere, ebigyere nibiringwamu mbwenu. Nka hati Nk'ebya- we naabaasa kutajwara naiwe. Nk'ebyo. Eh, kwonka mbwenu ebihare naiwe byarenda kuba nk'ebyawe iwe ebi- mbwenu nawe naajwara ebi ebimushara mwizire mwakunda omurembe. Ezi n'empare za sitaane ezi. Ezi Ezi empare- ezi murikusharasharaho bati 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 bati. Mbwenu mwana wangye nangwa reka nkubuuze. Mubuzirwe ebijwaro. Ah, nsigaho ventilators nomanya n'enju wagyombeka nosigaho nanka egi obunanka Obumori. obumori nibwo obu nibwo bukutaasa Timusigarize kufumura aha kibunu kugira ngu obumwe waashohoza omwika mubi gugyendereyo. Eh, eh, na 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 nazo empare nkezo ziriyo nayo waaba noyenda nogifuna noikiriza n'omurembe toine kyogamba Reeba, reeba, o- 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 tuherize kufeerwa o- o- omwishiki mukuru oku Kampala. Twazayo mbwenu twashanga yaakabire nyine kwonka omu nju ye tubonamu empare ni nk'omugoye. Ni nk'omugoye. Nibagyenda Hati nyowe manya ngu mbwenu shana ekimwisire kibandize kurya empare nawe kyagaruka kyagira kyamwita mpurira ya ekyo kireke muzeire nibagyeta ki sipuringi eh bakyama G string ye ekyo yenyine Eh, ni Koona nkaka ni- string n'obugoye ni nk'akagoyi Eh. baana baana nayebuuza mbwenu akakwo Eh, nibakajwara Ruhanga bata wangye Ruhanga wangye ni shuresi bakazigiita ninga nizo zorebere bakakwata shuresi yakoma yakoma Baana mwe mugyenzire mwahimbagira, mwahimbagira, reero ku mugiire omu by'ebi bintu nibiiha ebi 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 Yeah. eh, eh, TikTok. TikTok. Ye, ye. Omwana nooreeba yaagyenda ari ahansi mu kakye kakye atomera emotoka, emotoka emushara aguma naasheka aha nanka egyo aha nsimu ezo ezo ez'oku- ez'okusindika ebigambo birikugyenda. Smartphone. Aha! Touch screen. Nyowe nambwenu egyo simu nkagyanga. Eh, awo. Toko eh, n'orujungu rwingi. Mwijukuru toko- wangye aherize kugigira bati naayereebamu. Ha! Wiruka. Nti egi ni gehena. Niruka. Kakye kakye ntomere nanka egyo. Tindi- Tinkaabaasa kubizamu. Asha tiwayereeba mukanje n'eri nk'endeberwamu already no noyereeba. So what's Aha. Iwe noomanya ngu owaakutayo n'oha waaza kugyereeberamu. Hasha omwijukuru tokumu- notakumweyesiga. Mwijukuru niwe yakureetera esimu niiwe noine kugira oku wagira no Nyowe ku baagindeeteire naagiguza. Nkahika ningigurizaho. waragi. Naahika nibamperezamu biya ezo. Biibiri okagura okaguza esimu wagiha mbiri biibiri. Naho baremereho emwe nkaba niinywa emwe biya. Nabwo ngiwaho. Aha. Tibakikureetera birabiiwe hati watugambira. Ah, nanayebwa. Wakiture. Nanayebwa. Fukama yandaganiza. Mbwenu kyo kirabo. Endakiika zo aga Ruhanga onyikirize nkusiburire aha. Fukama yandaganise ngu anshumye owa Bera nka- nkamire. No no. Ko bera. Bera no. Biya bera. Reka- re- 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 Tuza nshendekere- kureba. nshendekere- Tuza kureba. No kuva. Gwego Afabiraiki Sitaani okugamba Yesu mbu alya amayinja ogwo gwali munaanansi Spice okufuna saate tuyize yalaba gwali munaanansi Mbwe 50